Mzuri sana. Mokongora kabisa. Muyande. Nyasaye no mbiya. Amen. Bia mono. Mbia tore bono ase faida yo murigereria na bogo chakanirita lya goto tebia se kwa rule kisha baadaye utuingize kwa neno na Mungu atubariki wote kwa pamoja. Mbia mono. Amen. Karibu. Na bakwa ni mwesi amontegerete nga omone yesa wakwe wakire mbia more esa marieta igongoro kwa Reverend Mary Ogega igongorwa kwa kanisa ya Nyango so Calvary Covenant Church KCG na oto kore ga kyo monene igongwa Kenya sa mbia mono ase ncho yo minto ayata ko mari baga erine nyaro sangana inori ngana ya sai Nyasaye no motorwo mabwane oyobeiro morendione oyobeiro onkonyira somo yone igo bia mona sengi churi ngana erinenya edi baganya ro sangana ri Nyasaye ase igo wantagete to yande ko saba erine somo ri Nyasaye Nyasaye tata no mwana no moikomo chenu na ko bakire na ko iro bonene kera igore Nyasaye bia mono asengi churi baga kwa ngere go tenena se studio ya NDC TV erine nyare usangari ngana ya homo nene oneke na tenenira se studio ega na sabiro nyago ntumeka uneke bekerero ngana rine rionsi oranyare ko bagoko nganya sai chwe miganda ni nyare ko bayingori sanga se mambi yabono bia mana sengencho nya sai to watu wariga neria yara maya na inde ngo ndoro kwa na mona intwe na ime ya mainga Yesu Kristo mototu asabire amen bia mana sengencho tua tire tunyare usangari ngane nya sai di mambi abono Nyasaye ngere ringana inyare usanga monaye ni manyete anonsi asore kero kende igora se nyomba yao kero kende igora se nyagitari kero kende igora se gari kero kende whichever place you are igo Nyasaye nata geto sanga monaye ringana ngere se mambi abono ase igo nta geto kuchuko sanga mona inwe ringana kurwa se getabu kya baruoti ya kabere isa na ibere wochakere yemo na mangana omuganoro motambe oyu abange baito twanyo igure abange baito twayosomire lakini rituko lya lero ntageto gotebiga Nyasaye nabwateri ngana asengenchi yobogima bwao Nyasaye natageto kwana monaye emambi yabono Bwana Yesu asifiwe ekerongo some asegetabu ekeiga kya baruoti ya kabere isa na ibere ya gotebaiga Elisha akamoiraneria igwari ngana ryo monene aya naro omonene agoteba ankyo engaki buneye obosie obonuke wengano ebitita bibere nabioniwe aserigoririe sekeri eyemo na obosaeri ebitita bine ase sekeri eyemo awo ase egeita ya Samaria Erio motangani wabarwani ese yo moruoti egenete agatebyo montorio Nyasaye nonya omonene omonyena are koigora ebibao bye igoro yento ekio tigego konyara koba korendo montorio Nyasaye agateba aye no yarore na maisao korende tokoria endagera isato yateba bono abantu bane barwarete oborwaire bwa ukoma mbarenge awo ase egesoero kiegeita barabwo bagatebania ningi tokogera toikaranse aiga goika tokwe toisagoteba nga tosoe omochime enchara nereo nabo torakwe na toise goikaransa aiga boigonto kwe asa yo togende goika asegetuori kya Basiria kobarato tige tobe moyo ntogenderere koba moyo kobarato ite ntobe tuakure bakaimoka mambia ense etarakiamuka bakagenda asegetuori kya Basiria korende ekeraba igete asomo chaka no bwegetuori keria bakanyoranga monto tayo omonene ogerire omuganda bwa barwani be esegi babasiria bagure baigure ebitiritiro byekigari nekibarasi neryo girio omuganda omonene bwa barwani esegi
Aseigo konya batebanirie ekene omuruoti waba Israeli osabira abaruoti baba n'abaiti nabaria baba Misiri bache gotorwania erio bagatama ense etarakiamuka bagatiga chiema chiabo nechibarasi chiabo nechitigere chiabo bagatiga negetuori bagatama ase ogotoria obogima bwabo omone yesabakwe igo twasomira omugano buna nabatebikero kende twabere tokoyosoma chinga gichinyinge aiga abasiria nigo bare gotwara esegi n'abantu ba Israeli chinga gichinyinge konya babere bagotwara esegi na ekerekyo mumanyete ekero ringana ryachire rikongu nerinde rigocha chisegi ntiarengo ro bare korwania ba Israeli pamoja na hiyo encharene negacha esense ya Israeli Biblia gototebinga mbare ngororo abantu bane bariro ukoma abantu bane bariro ukoma n'abantu barwarete oburwire bwa ukoma no borweire bwoko butora abantu bicara byamagoro byamaboko bono babanga nemenungu abantu abaigekero monta arwarire ukoma ekera tosoma se Biblia abantu abare kwatananwa kibare kobera esa abantu bande ekiagera baigene tinga ekera bagosanga n'abantu bande ukome ne baise ko bambukera bono parabodi go basiekereire isiko yegeita abantu abane bakaba bacandike omanyete bono ebare gotegemea kurwa so Musamaria mwema ekero montare nenchara tago chikonyira montondore nenchara ase igo abantu bari bare ko babako bakonya obokonyi ori bogatigana bogatimuka abantu abakaba bari nenchara nakiri bamayetenga nonya niga Misiri enchara nero amini Israel enchara nero litukerimo bagatebania ine igito wanchera tokwe ekiara na toikaransa gaiga encharango toitere na toira na tosaige iteme encharango toitere ribagerio tigatogende ase abasiria onye bago toita batoite lakini yo bago toita onye toko nyore ndagira tori Bwana Yesu asifiwe bakaimokia egetambukiro bakagenda na Nyasaye nomuya Bwana Yesu asifiwe Nyasaye ekerarora abantu bachaso bwamo batebania ringanerimo bagakorera ringanerimo nere akabamo na barabwo bakaimokia atua korwa ase barenge omone Yesu abakwe atua koimokia atua negendo kia muhimu sana abantu abange nabokonyora toraseme chando abantu abange nabokonyora tochandegete abantu abange nabokonyora toreso bokongu lakini egendo kere kenene okonyora tutari gokora no koimukia egetambokero abarukoma bane bagateba ntoko bera gaiga mpaka tokwe afadhali tokwe ase chindagera chire kobwago kwagaiga toikaransete omone Yesu abakwe eye nero atua Nyasaga netikiro yo moito tonyare kobogori ekera batebania bakaimuka atua na Nyasaye akarora egetambokero keri babogoirie nere agakorege kone Nyasaye igakorege kone ekera egetambokero mondo togo ikaransa asore erinde onyore egiyokonyora goikoimokerere igoro onyene gachogoro kore gas onyene mugondo kogenda okore gas omakonyora egiyokuria lakini oikaranse otari komogori getambokero kene yons tokonyora ekiagera kintonge wakorere Bwana Yesu asifiwe igo twanyorenga abantu ababane igo barwarete lakini bakaba negendo kere in common igo babwato borwere bwaringe common na ande bakatware egendo kere in common asogotebererania bagateba titogo kwera we cannot sit here and die igo toko imukia atua onye togo kwa tokwera adibosio Biblia tebanga ekere bachiete Nyasaga sababisha abasiria bakaiwungane chindumo chechigari netibarasi chiko bamyokia
Bibilia atebire nga bagateba nine igekorokana nga Abaisiraeli basabire gose banyorera abantu bande kuna ba Misiri na Abaiti bakire babekire gekundi yesegi ngo tabargotorwani bakagenda bagatama bagatiga ebintu biri byabo bagatiga chindagera bagatiga chifarasi bagatiga ebintu byonsi gari amone yesabakwe. Hallelujah. Ekero tu getambukero Nyasaye gagotokore gekone tige gokonyora onye goikaransite. Bwana Yesu asifiwe. Oborweire bwa ukomo na twarorire no borweire bokogera omonto osinywe kyagokora. Nabo igo ase obogima bweito abantu mbarororo gose mechando nerororo ere awao naberabe emechando yoborweire buna bono nto bwata marweire awao abantu bakure gweteresa marweire rero nto bwato borweire na cancer rero nto bwato borweire bwa kiraina nto bwata marweire akiraina. Lakini Biblia gototenga Yesu ito no igakoro kwa Jehova Rafa omogwenia omone Yesu abakwe ningi tora ikaransire imbaka tokwe ribagario kumochera Yesu Kristo. Yesu natoganyete tonyare ko imukie getambukiro togenda asare erinde anyare gotokwenia. Bwana Yesu asifiwe. Abantu abaiga nigo barenge abantu bachaire. Nigo barenge abantu bangire. Nigo barenge abantu batengire. Nabora nyoro yo minto abwesore. Igorote nga onde bwensete yo wanjete. Kero kende kuigowirete nga abantu bonsi bakwangire togwenete kende yonsi. Lakini narororo yomo oyo korokwa Nyasaye ere bwanjete abantu bakiraina. Aijadishi unapitia mambo gani? Aijadishi ayenigo chaire n'abantu bande. Aijadishi mbarigo ko akende. Nabora anyore nga ayatoriko chikunyone ebigeri obogani esabantu bande bakogenda. Asenge ncho bakoranga ayekero kende tobwati. Lakini Nyasaye nkiagoteba about you. Bwana Yesu asifiwe. Tiga korengera ringa inki abantu bagoteba about me. Inki abantu kero kende baganya gontebinga nje ngwenerati. Nyasaye ere nkiagoteba igori obogima bwawo. Nyasaye ere igagwanchete na inde ganchete abantu bonsi. Egento Nyasaye getingeringa ki oimokie egetambukero buna abantu abaiga baukoma bakorete ki baimogetie egetambukero. Abantu aba ekera baimokie egetambukero Nyasaye akabarora akabakonya akabatanganira aliesegetuo. Bwana Yesu asifiwe. Tigango tebiga Nyasaye namanyete gento gwetera. Nyasaye namanyete situation orenero. Nyasaye nakumanyete nonya nekerore igagwe segitana Kenya gitari. Nyasaye bado namanyete ngana ore igagwe segitana Kenya gitari. Nonya nekerore ase yomba mwao obwato boko ngobonene aye gokorero botuko no mugaso. Inyora ngaki Nyasaye namanyete ayogwetera. Wotatiga igako ganyete. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye igaganyete omotebye. Nigaganyete ogenda asare omwana bakwe. Nkoso motora ase egetabu kya Yohana ase omonto yo mori umufarisayo reko Nikodemo ekera igwete chi story gore ya Yesu. Ekera anya kuunga Yesu oyo iga tanga mafarisayo ayande. Ere igakugwenia igagotori twaro rebikone byagokora igagokore binte binge agateba tingo ikaransa nya kuigwera matoka ninyende nchikumanya kubeso monto yo nga akika ningiye kogera gose ngakiara akore nere anyare konyore tofauti asobogima bwaye omone Yesu abakwe. Biblia yagoteba nga Nikodemo akamochera Yesu. Ekera amochera Yesu agasoko moboria aye na igura no mwarimu na igure nga Nyasaye naramo naye ine ngakyo montara akora nyare konyoro bogimo boiga na Yesu akaimukie getambukiro gyokomoa okomoeresa nga inkiata kire gokora akamotebi Nikodemo netokire oiboru eri akabere omone Yesu abakwe eye na atwe ya Nyasaye getobogori kero kere no rega abutukwanya komoa Yesu bogimo bwaho igomeye taseme chande menene igokorero botukoro mugaso igokoranga inche nse yega bono ni nyerusio na kiya ko era abantu abange
baimukirie atua yoko irusio bogima bwabo abasaba ke bakure asengencho kweita abangina bakure asengencho kweita abagaka bakure abagaka mono mbari gokwana mangana abo ekera babwate mechando nigo konyora bakiririe oyo mota banga ninye itambuya. Lakini wacha nikwambie hivi, Yesu anasema njooni kwangu mliolemewa na mzigo mizito nami nitawapumzisha. Omone Yesu abakwe oyo Nyasaye okonyete abantu bali ba ukoma nere Nyasaye oragokonye from that situation you are in. Nyasaye igagoteba nga incho indangerie na incheni ngo itabere ni mboro kya mangana manene mutanya korora ase yonga to kaga ki nyeso yo wetera nga Nyasaye tamanyete na amanyete inki aganyete omurangeri igaganyete ogenda asare igaganyete omotebye emechando yao. Omone Yesu abakwe abantu abayiga baukoma bare guikaransa batebe nga ndagera bono teyo ndubono matumaini ande tayo tigato ikaransa nabo bare gukwa. Lakini asenge nchige tambo kiro baimogeti Nyasaye akabakonya, Nyasaye agakonya aba ense ya Samaria yons ekiagere ekere banyorete ndagere yega osago soma kogendra Biblia yote banga ekere ba ikege tuwe tangani bakanyora nga endagera nero bakarari ritangani bakanyora chianga bakabori bakanyora chibesa bakabogori akwire bakobisa lakini bagaikaransa bagateba iga egente ketokora tikerikia ekiara already intutu abera baseseniwa tigatoirane totebya baminto. Omone Yesu abakwe wetera ase egetambo kero bairete bakanyara kobo gosesenia asense yonsi ya Samaria ali Yesu asomanga omorendio yigo ore opingete omokore yo Nyasaye ekerate banga maambia chisa unechi endagera nechiego rwese chishekeri ibere agatebanga hey nonya Nyasaye nasa ko igore bibao ningana uneri ndikoreke kweli agapinge kiera huyu mtu alikuwa ni kipofu tamanyete Nyasaye ningo tamanyete Nyasaye no mwenya bikone na Biblia yagatebanga amaene kere ndagere yaso Samaria yaso kubagwa yaso koena no abantu go batete senge arenga segeita abantu bakamotacha taji ko ndagere na be ko nyareka nabantu mbaroro baganyago discourage in your life. Omonto ne gagota byo ma situation ye yao te ko nyarekana omonto ne atago manyete ko story ngo ma te nyonyare bena barenge weteraiga nyuma ya alipotea yani ba ko story bila matumaini. Lakini nitagetego gotebie mambi yabona iga bado kuna matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna matumaini. Ekeraba iga baimugeti atua kulikuwa na matumaini. Mbe konyete barabuoka lakini mba konyete mbaka abantu bandegesa kuyonsi ya Samaria igakonyeka mbachi gokwa asengencenchara igonda getego otebiga aijarishi unapitia nini. Nimekuambia hiyo aijarishi nkiogoetera Nyasaye na manyete na yakanyete abantu abayiga badiro ukoma imba bwate genteke mo in common igo baste bakabege ntekemo situation yabo ekababeka bakabege ntekemo bakaba united and because of their unity bakabanga gokora egento kiarenge kyokoboria kyokobatori barabwa abanyene na koboria ese yabo. Bwana Yesu asifiwe. Aye nabora agweni ese yao nabora abo iwo muhimu ase familia yao nabora atebe ngakero kene intuo manyete esegesa kuyito gosase eroreri rweito intuntu arenge bantu bagokonyeka gosase ororeri rweito muntu tayo okogenda gosogo etani yo class 8. Bwana asifiwe. Inanyora ng'abantu baroba manyete begenete nga ase gesa kukiabo yona masomo barabu muntu tayo gosomororo. Lakini haijalishi unatoka katika kijiji gani Nyasaye na bago utumeka yoyomo. Biblia yako tebanga Mungu anatafuta mtu mmoja. Just one person.
Nyasaye gakoriyo monto yomo erinda akoreki atumeke aweni ense yonse ngima omane yesabakwe aye naye Nyasaye achorire onyare kobekebekerero kero kene nore gagu nkwanya komonyora Yesu no motori wo gima bwawo ekina kigetamo kerege tangani utakeire koira Yesu gagoteba nju asende tiamate ngakero rime ya Yesu hata kama unapitia mambo makubwa hata kama unapitia magumu. Oh, asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye gakonyara Yesu gakoruserio obosoku igagokoruserio obosoku bodi abantu bande bakoranga eto isaini bodi kero kende kuiranire na gwatebe nganje tinsaini lakini Yesu gakoruserio obosoku utatiga gata getocha asari gagoteba nju asende inju asende nonye mambi yabo nabwa nonse sore moitabe Yesu Kristo abo motori wo bogima bwao ekere kwa moitabe Yesu Kristo omotegi mechando yao nere nakobwere omone Yesu abakwe yeye anaweza mambo yote Nyasaye tugakora kumanyara igakonyara gendo kigo sata anyare ucha sobo bogima bwao institution ki yoro goteba ngeyane teri konyarekana neba no borweire bodo bwensi Nyasaye gakonyara neba de situation yoroze ngaye bono ayeto konyara eren konyarare na kyakorokeru Yesu oyore manyara. Bwana Yesu asifiwe. Egento gyokota kerokora neke we atanane korwe sabanto baria bago discourage from following the right way omane Yesu aba abantu mbarororo bago kumusawo chimaega abantu mbarororo ekerota gete koirege tambokero kero kene kwe ure ringana ekerota gete ko tanga litu ko riare anda gete komwanja Yesu Kristo omondo ndo gotenga yaya usifanye hivyo omondo ndo koinyoria mangana ayata wenereti atanane kurwe sabanto bari bare bago discourage atanane kurwe sabanto baria batatageti ogenderera. Bwana Yesu asifiwe. Ekera abantu abaga babete gente kemo nigo bakolete gente kemo kiaren kikienyenjo asigo onyo wotagete kogendera. Separate yourself from those who discourage you, from those who pull you down. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye nkonyarare asobogima bwao abantu ande baimokirie atua etariengia lakini igongo otebia emambi yabono yominto yoya inga Nyasaye igakonyara Nyasaye nabao koruserie situation yeyore Nyasaye nabao kokora mangana yo okumi otanya korora kero kende unabono. For example abante bako uganga ekarto kwa negoro abantu ba ukoma n'abantu kero kende barware to kurwara woka goseba bwate mechano lakini ukoma neroro especially asense yeto ya Kenya intagete ko kwa naiga Kenya ntobwate ukoma ya torire ya sadirie ense yeto ya Kenya abantu barware ro ukoma. You are in a position yokogera omonto nde anyare ko seseniwa una banda aba ukoma bate betena ki titoko rindutweka lakini ntoirera abanda aye nabore egas nabore na position yokorikanya n'abantu bande lakini una gotayete kotiringa mabokao asogotaka kopokea korua asomonto motaka egente yato chanira sense yito ya Kenya intagete goteba bando monsi monywe ingainwa ayori oregari ane. You are in a position to make someone to smile. You are supposed to make someone to smile. Lakini gotage to monto yonyone kerata bwatipi ingeri ne akwe iyo ni ukoma. Mungu akuponye siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Abantu baria Nyasaba seseniri nabako nyoro monto abwate chigasi nabako nyoro monto abwate opportunity yokorikanya no monto nde lakini ekero kugenda sare igago hotebi omanyete teriko nyarikana nane kwanyora abande batagete egento geke kurwa so monto tabwate. Can you imagine kwanyora nga omongina naroro ochandikire
osomeri omwana obokongu, lakini unataka kitu kidogo. Hii disease of leprosy from the Kenyans sijara gusira sithari ya Yesu umone Yesu abakwe igonta gete kugikirie meikeyo emeika ya ongo emeika yo konya gutaka kurwesa abantu batabwati tigatobe ababokonyi una abantu abagerete the whole of Samaria ega smile. Bwana Yesu asifiwe. Ase igo ese mambi abane kere muchigokora igonta gete gogotebigo yo minto Nyasaye na wanjete. Nyasaye na wanjete. Haijalishi unapitia nini. God loves you and God wants to help you. Nyoe kora abwe segitana ni matenga ngo kwadera n'abantu bande bara segitana Kenya gitari. Igonda getego tege Nyasaye na wanjete. Nyone kerora segitana ekyo. Nyasaye na wanjete. Nyone kero umatete. Nyone kero kolera chiga kuna cyabona makwedi abuchire. Abantu bande wanalia usiku na mchana. Intagetego te even in that situation. Kero kende wasiririo omwana, wasiririo omogaka, wasiririo omongina, wasiririo omoibori. Ikongotenga bado God loves you and God can make you to smile again. Omone Yesu abakwe. Tienya saba seseni asengenchori ngane riketu anyorire, lakini intagetego te bingaki bado kuna matumaini. Njua se Yesu nagokonye nako rusire situation yeyo buna rustia abantu abari plosi. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ya yule mama ama yule mzee ambaye amelisikia neno lako. Umonenta geteko musabira iga onyare ko mokonya kuri situation yale abantu baroro barwarete abantu baroro babwate obokongo bonene abande go bakorera basireri guna abamwabo abande go bakorera go babwata marwaire abachandire babwato busare rubutukuru mugaso rituko lyana ndageteko basabira senetari ya Yesu banyara kanyoro weniwa ayora senyagitari nago sabira senetari ya Yesu onyare ko weniwa senetari ya Yesu ayoro bwato boko mugakeraina nago sabira omone nago konye Yesanyara go soime yao anyara ko rusirio boko mubore ime yao erino nyare kanyoro ko weniwa onyare kanyoro boitongo unabantu bari prosio manere banyore to obokonyi goitera ase ekekone kwa bakorete korange gekone mambi abona so yotegereto monene onyara okorege kone na yara nyara bateba ngakika amekuona Mungu. Asante kwa sababu Mungu umesikia na umetenda, na asante kwa sababu ya nafasi. Na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tumeomba. Amen. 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 Biamono sana. A very powerful message from the servant of God kwamba there is no permanent situation in your life. Amen. No matter what you are seeing in your life, no matter what you are undergoing, no matter what you are facing as a family, no matter what you are facing as an individual, yes. Believe in God. Amen. Ekero abana babaise bajite kumanyanga bono mbia to ngado kwere mari etukwere sendagere batukore gitogo ikaransa baka to tiga togende anya togo tukwere mari batukore kare twigotire ere biya bono abana banyasaye irege tambokero kero kende kwabeire omurire ebiro ebitambe tigako kanyanga ngabono tinko bwena. You know ata cancer ngo bwenere. You know many people they say cancer teriko bwena but cancer ngo bwenere. Cancer ngo bwenere. What we lack is faith and taking a step. Yes. Okwegena. Let us have faith. Tikatwege nya sanga naki kwa by the way personally I rarely go to the hospital. Gocha konyo na chi nyagitari igonga na nyari kresaidi na nyari kre but I know what is anabwenire ata kulala ngorara kana tatigansoke ntare ga so that onyorenga na abeire buya manyogo soka ko that is the step. Yes. Bono ikine Nyasaye ata getena ki oire getambukiro lakini garansenga bona nyari kre okonyare kapi Mokogoti otinega nikagotebanga. Thank you God, my situation is not permanent, there is hope and amen. Biamono sana yungati yeju jumbe jatumiruga nina ate agotebanga amen. Glory be to God Almighty.
erene igari manyara bia mono sana upio odieni akotebanga powerful message here, glorious watching akotebanga sure there is hope in God. Akotebanga Mungu akubariki sana kwa ujumbe mzuri. Alexandra Njoroka akotebanga hallelujah. Na Christine Gichana bekoni we bless God for his word. Akotebanga I'm following, nimebarikiwa sana. Mbia mono sana abungati ya mashabiki bali baganda tulikera jujumbe sembeo asingi nchiri tukiriga kulinda karatu chikokora enseme yeiga ya Marandia yanko yarende daika ya moiga onkwaneri bishop ni matera akorigireti tajigo goitanga kwagenda ali kwatika tu. Amen, amen. Bia mono sana bia mono moraria sinja ko ngari bagana ende bia mono asingi nje mwategere ngana igonta gete ko kwani abantu bake omugakone bishop gogega oyo ngari baga ko ba onyikiese nare ko nyore driver ndete igo bia mono sana na kwaniri abana bane ande bonse simore bana mwana Rispa mwana Recho mwana abanino yokwane maiga Christine na abande bonse Alex Evans abastwacha na barabwo abantu bekanisa bonse ya Nyangoso Calvary Covenant Church Nyasaye tigabasisenie naonda mona inwe Reverend Opio na arode watumiro ujumbe tigo manago seni pamoja na familia yao abantu bonse baguja Calvary na abantu bonse all daughters of Christ no ndo biense ontegerete tingo nyaro kwa na Marieta Nkole lakini God bless you no toramo and mbia mana enjoy this opportunity. All right, mbia mono sana igobono aba shirika bonsi ba Calvary Covenant ni branch ya Nyangoso wantu bonsi ba Nyangoso Calvary Covenant ngote bangarende ejumapili antora rubu ango igankwari ni toro mujegaiga to chabuga torasange ye maseyemo tumanyenga narari ali Kristo abaire kurwa chinsemecho mbia mono sana umuntu muri lya sokosangamo 90 asentunde yega yakabere yokonyora Marandia to basogusuka togendare tondese moje ndiye studio toyaliganie atonyora gotera komo yakisha baadaye tuingie madukani tukirejea tuingie top 5 at 5 kodi ndagenda kutuwotese mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital tulikera ujumbe ngayore ningogutumira maiga ningogutumira ngora na ndemiro bilikibwate asengencho yeli tukerige namba yesi 0792192834 na bosangamo 90 elio tunyare goseseni wa asobwa mwe producer twende kazi. Amen. Amejibu kwa wakati amejibu maombi jamani Yesu wangu amejibu maombi amejibu kwa wakati huyu Yesu jamani Yesu wapi vigelegele wapi vigelegele
amejibu kwa wakati. Huyu Yesu, jamani Yesu, tucheze.
sana, moto tena zaidi, moto kama pasi. Noneka kote yumo nchumo ligelinga vitu zote ziko sawa, liko standby. Na kote binga lero ikago ikangene kinga vitu zote umezipata kwa njia ya mpigo tena zaidi. Karibu sana ndani ya nyumba. Omurubilie kisinga kia masistena na inche Uncle Dipon. Usangamo na inche ejemo asejemo. Mashabiki wako wengi zaidi. Wako wengi sana upande wa Facebook. Ujumbe zimewaziri hapa mingi kabisa. Manase Onyimbo awatabanga kulinsemo jirichia Nkararu Transmara awatabanga oikalia chinsemo chia Mote imbere Magenche Kisi County niko ndani ya nyumba kwa mpigo tena zaidi. Abunga tiyechi ujumbe dirie kirego ika hendra kuliko ujumbe asenge ncho entunda tochiko soa nentunda ya materatano amatingu materatano yengencho tosanga muna ya masanya mkunda sebire bigati atu aliganie tuingie madukani. Tukitoka madukani tunarejea kwa kishindo tena zaidi, tuzidi kubarikiwa na kupokea mingi baraka ambazo Mungu ametuandalia kwa ajili ya siku hii ya leo. Nako tebinga leo tariki isano na mombo tienyo yo komi o mwaka wichiru na mrongo 24 timanyetinga ekarto tikari tioro temetinye ber tuerigani o mwaka 2025 nikyo gwatoka tebinya sae asenge chokolendere obwarenge ntukikiriyo gwetogeringa. This is what I've done for this long since January until muraborotore October. Timanyetinga nkere kiwategere gwetogeria kolende aye omonyene no manyete kendra kusangamo na into mnekata sendi Kendizi TV wansuno bo mogusi na mayesi 0792192834 oturikere ujumbe uko wapi na mambo iko namna gani kwa sasa hivi. Tuingie madukani, tutarudi baada ya muda ambao sio mrefu. Producer, madukani itakuwa Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Ukiwa na Yesu jirushe, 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 jirushe. Ukiwa na Yesu jirushe, jirushe, jirushe. Ukiwa na Yesu jirushe, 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 jirushe. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro bali agusi nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali agusi tumera n'abalimi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bw'omugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburimi nobonda oyogo kira butambiri tukoля maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho kaletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oburimi obonene elindo onyara ko bagokora oburimi nabo gotwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyigotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi. Naro
producer ane mbwati tu ande baka somole mimbo boli na ki akora mabera ya nyara ko baka gwansa iga kwikira bono ayebuna omwagachi kwamanyira eduka okogenda kujia ebintu byonsi biri gukorera emirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate ekitaali ky'okwaranse ase enyumba yawo nabo igo kubeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwaisiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri che spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugora chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gosua Kisimi, ase namba, enotisano na ibire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Bula butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ebintu by'ogutumika nyumba eby'okoni asiduka okwagachira eby'obulimi n'ebindi ebinge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ebindi ebinge nkoni abari ikichuma cy'okwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ebindi binge nigo bagukubugurira omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Owuru Superstores yonyolevi ne ano mwana w'ekyanga kya mitumba kira ky'abaana amu n'abantabanire na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabali entambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba bona bono kyanga ky'abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogocha sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kero wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha sama Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sama Mama Tefi Mitumba kwanyorere kero botokere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimi na kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia waseko gendrea obonchore bwa mitumba injumu wa Mama Tefi Mitumba Bells asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo
mbabwate byewa mbasomete nabuigo mbatagitamabaga ase emirimo na kubwatisibwa ase obogima bwa kera rituko inyora oborema igoro bore inyora kerema nkerikosekwa inyora ekerema ngechiche nakyo gekogera ase omuruburio bw'oborema ase obogima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amang'anonsi pi ari arengete abantu baito abari noborema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia botuko oborema asubugima imeya Ndizi TV. ayumwanju w'egetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri gutuligireria na bwigo gusonja mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka nabo gusonja gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Oh Bwana Yesu, ninakuhitaji maishani mwangu. Yesu, siponisaidia ni nani mwingine? Hallelujah. Patakatifu pako, hapo ndipo nahitaji, mahali pa maana juu ya yote, katika mikono yako mimi najiweka, nizungukwe mimi na uwepo wako. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Ninachohitaji Yesu ni kufurahi